Бүгін біздің ансамбліміз 25 yıl толдырды. Мен өзім de Cemile ансамбльде iştirak ettim. Sağ olsun Cemile Hanım oyunға sevgi aşıladı bizге. Çok sağ olunuz балалар, ana babalar. Балалар çok güzel oynuyor. Для меня ансамбль Джамиле стал как частичкой сердца. Это огромная семья. Сегодня 25-й юбилейный концерт Яшасын Хырым. Хочу поздравить нашего руководителя с днем рождения. Он очень много вложил в этот ансамбль. Мы очень благодарны ему. Я занимаюсь в ансамбле Джамиле уже 11-й год. Ансамбль Джамиле для меня это, как вторая семья. Elbette her zaman gibi ben baktılıyım ama bugün daha da baktılı çünkü bugün tekrar özüm ansamblıyla beraberim. Bugün tekrar özüm ansamblıyla birlikte olmaya çok büyük bir baktıdır. Мына Cemile ансамбліне 25 жылдығынан мен пек хайырлайым. Cemile татамызға бұл ансамбльге темел қойғаны үшін Джафер Абдуллиев ағамызға бұл işin devam еткеніңіз үшін біз çok sağ olunuz айтамыз ve bizim балалар онен пек ураланар. Çok sağ olunuz. Хочу поздравить ансамбль Джамиле с его 25-летием. Мне очень понравился концерт. Почаще бы такие концерты. Впечатление море, очень много эмоций. Çok sağ olunuz.